Malɛ, malɛ. Ca buut kɛ mal. Ji̱ Kuɔth. Lar a Kuoth a lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö cɛ kɔl nyɔk. Kɛ ɣöö bi wäth kɔn rum gua̱a̱th kɛl kɛ riet ti. Pɛn in banɛ ŋi̱i̱c kɛ kui̱dɛ kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Ŋi̱i̱c in wäl diɔ̱kdiɛn. Kä mɛ ruacɛ kɛ kui̱dɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ. Ruacɛ nhök ɛ jɛn thia̱a̱ŋ ŋutä. Jɛn min bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lar yɛn diaal tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Yɛn i̱ diaal tin ci wä kä line. Kä bi wä liŋ. Kɛ gua̱a̱th te nhiamɔ. Kui̱ny ni rol i̱ diaal. Ɛn bi kuäär ni Kuoth. Ba kɔn kam ti̱i̱diɛn kä ba kɔn kam lua̱ŋ mi banɛ ŋäckɛ. Kɛn ti̱ti̱ kɛ ɣöö kɛ kɛn jak kɔn kä pi̱th tɔ rɛy ŋäthkä. Kä bi kɔn buɔ̱m kɛ ɣöö banɛ gua̱n tɛ̈ran tha̱ny jɔk. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ la̱ŋ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Lɛn i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛn thaak kɛ ci wi̱cdɛ mat kɛɛl kɛ jɛ mɛ kɛ ɣöö bakɛ ŋi̱i̱c ɛ wäl jɔkdiɛn ɛmɛ bakɛ jɛ liŋ. Kui̱ nhökä min ja̱ŋ ŋut käro̱ŋ rɛy nɛɛni ku. Ɛn käm nɛ i̱ liak Kuäär kɛ ŋi̱i̱cni diaal ti ci ka̱m kɔ ti ti bi guutdiɛn na juɔk kä wakä thi̱n ɛ. Ɛ ɣän i̱ käm ni kɔ yiëë thukädu min gɔaa kɛ kɔc lɔaacdu kɛnɛ gɔɔy lɔaacdu kɛ nhökdu min di̱i̱t. Kɛ ɣöö bakɛ riet ti bakɛ kɛ tit kä bakɛ kɛ rɔm kɛ ɣöö bakɛ pi̱i̱th kɛ kɛ rɛy yieekä ŋäthkä min ci ka̱m kɔ. Thiec ni kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin tekɛ gua̱th bɛc. Kɛnɛ liaw diaal ti go̱o̱l ti cuuckɛ Kuäär cakɛ kɛ la̱th tetkädu. Kɛnɛ i̱ diaal ti bec pa̱nykiɛn tɔ. Cakɛ nyimanda ni nyan thɔɔc. Cakɛ jɛ bath rɛy matda. Kiɛ man ni diaal ti la wëë thi̱n kɛ kui̱ ruaacniku. Kuɔth thiec ni kɛ kui̱dɛ. Amäni ni diaal tin kɔ̱ŋ. Ku jak ni pa̱nykiɛn, jak ni puɔ̱nydɛ kä puɔl amäni ni tin kɔ̱kiɛn. Ni ti di̱t amäni ni ti tɔani. Dul wal amäni ciëŋ. Ŋäcnɛ Kuäär in wä ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ. Ɛn pual pua̱ny jek nɛ kɛ ji̱ thil rat dɔ̱diɛn mi dee kɛ pual pua̱ny jek kɛ jɛ. Kä kɛ rik diaal tin bɛ pa̱ny ni kɔ. Ci ni bɛl kɛ kɛ. Inɔ kɛ ji̱n. Ŋäcnɛ te nɛy kɛ gua̱n tɛ̈r mi wur ciaŋ. Kɔari kɔ. Ko dee kɔ moc rik. Mi ciɛ gaŋdu. Cakɛ dee ŋot tɛɛkä. Kuoth cak. Ɛn bi kɔ bo̱th. Teni kɛɛl kɛ duɔl kɛɛliw. Kä Minnesota amäni wi̱i̱ diaal tin kɔ̱kiɛn. Bo̱th nɛy kä bakɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Tëë nɛy ti diaal i̱ ciöt Yecu Kuäär mi dee. Ɛnɔ. Ca malɛ ji̱ Kuɔth. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t in wec Kuäär kɔn ka̱m mɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ŋi̱i̱c in ci kɔn liŋ. Ŋi̱i̱c in wäl diɔ̱kdiɛn. Ŋi̱i̱c kɛ kui̱ nhökä kɛnɛ thia̱a̱ŋ ŋutä kiɛ thia̱a̱ŋ lueek ni Kuɔth. Rɛy ji̱ Kuɔth. Ya thiecdan dee kɔr thiec kɛ jɛ ŋuan ɛmɛ. Kä min ca lar. Cɛ lar ɣöö ci kɔr thiec nɛ. Ŋu dee kɔnɛ Latɔ kɛ kui̱ ŋuäli kɔn rɛy ŋäthä. Ya thiec mi bec puc amäth kɛ ɣöö kɛn ŋuäl ŋäc kɔn cɛ lɛ wä jɔɔc kä Baibol kä ŋäc kɔn ŋuäl tin lät kɔn kɛ tin te kam ni nath kɛnɛ naath. Kä kɛ ŋuäl ŋukä tekɛ kɔn tɔ rɛy tëëkɛ ŋäthä. Kä lot kɛn ŋu kɛn ŋuäl tɔ. Dee kɔn kɛ pik i̱di rɛy ciɛŋ kä tëëkɛ ŋäthä. Te yɛn kɛ ɣän kɛ gua̱a̱th kɛ pek ŋuäli. Kɛ gua̱thkiɛn da̱ŋ rɛw. Nhiam Kuɔth. Kä kɛn ti dikɛ kɛn thiecni tin dee kɔn kärɔ kɛl kɛɛl rɔ thiec kɛ kɛ. Kä ŋu dee kɔn lat ɔ mi can ŋäl tɔ luɔtdiɛn jek ɛn ɣöö kɛ thuɔɔk. Te kɔn kɛ ŋuäl ciɛŋ kä riɛm tin canɛ ka̱n kä naath. Kɛnɛ ŋuäl ciɛŋ kä yieekä tin go̱o̱r Kuoth kɛ i̱ banɛ piɛk naath. I̱ banɛ pik, i̱ banɛ pik, i̱ banɛ pik. Kɛn ŋuäl ti gua̱thkiɛn, kɛn gua̱thkiɛn da̱ŋ rɛw kɛn tɔ̱. Ya, kä dee kɔn kɛ kulɛ pek di kɛn ŋuäl ti̱ti̱. Ŋu banɛ pek kä mɔ? Kä banɛ kɛ pek di? Ɛ cieŋ kä tëëk kä ŋäthkä. Canɛ kɛ bi pek kɛ nhök lec. Ku dol kɔn na tok. Banɛ kɛ pek kɛ nhök. Kɛ mi bä raar loc ni kɔn. Banɛ bokdan in ca kam kɔn kɛ ɣöö banɛ tit kiɛ ciök in banɛ rɔm kɛ wäth kɔn banɛ jɛ liŋ. Banɛ jɛ jek kä Rom, kä ji̱ Rom ciök 13 bɛth 8. Cɛ lar inɛ. Cuarɛ tekɛ mi ŋualkɛ kɛ raan nhɔkɛ ni rɔ kɛ ɣöö ram mi nhɔk ram mi dɔ̱ŋ Cɛ pek ŋutdɛ kɛɛliw lat. Ya, mɛ ca lar ɛ wanɛ mɛ. Ɛ jɛn min banɛ ŋi̱eec. Kä ti bok ni kɔ̱kiɛn bä ti ruac bä. Kä lat kɛ niɛŋ kɛɛl ɔ. Dee thiecdan ro̱ŋ kula wunɛ. Ɛŋu bi ŋuɔ̱t kiɛ lueek jakä ro̱ŋ rɛy ji̱ Kuɔth ɔ? Ku te kɔn kɛ ŋut ti ca lat kɔn kiɛ ciaŋ ɛn dee ciaŋ Kuɔth nɔŋ kɛ jɛ rɛydan. Ca kɛ lat kä Matthew amäni bok ni tin kɔŋ. Mi nhiamdiɛn ɛ ɣöö dee raan Kuoth nhɔk kɛ lɔcdɛ tiɛɛcdɛ kɛ carɛ kɛɛliw. Ɛ nhök ɛmɛ te thi̱n kä ji̱ Kuɔth ti ce̱tkɛ yɛ kɛ ɣä. Ɛŋu dee nhökdan kɛ Kuoth kɛ diɔ̱k ti̱ti̱ jɛ nyuɔ̱th kɔn ɔ? Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn ɛ guic di car rɛy lɔaacdu kiɛ rɛy tëëkɛ ŋäthkädu ɛ ɣöö kɛn diɔ̱k di tekɛ kɛ luɔt. Kä kɛ ŋuni dee kɛ jakä tekɛ luɔt ɔ? Ɛ nhökdu mi cuk jɔɔc ɛ lɔɔcdu tiɛɛcdu kɛnɛ ca̱ru. Ya kɛn diɔ̱k ti tekɛ kɛ luɔt mi di̱i̱t rɛy ji̱ Kuɔth tin ŋa̱th. Wee bi kɔn Kuoth nhɔk ti diɔ̱k ti kɛɛliw. Tëëkɛ mi go̱o̱rɛ dee cop lɔɔcdan thi̱n. Tëëkɛ ti ci Kuoth kɛ la̱t kɔn ti dee kɔn kɛ la̱t ti dee nhök kɔŋ nyoth. Pal lan kɛ Kuoth ce̱tkɛ min cɛ lar. Thopdan kɛ loc kɔn Kuoth. Ca̱ran kɛ Kuoth ɛ tëëk min ti kɔn thi̱n cäŋ bɛc tëk. Kɛ thopdan Kuoth kuak tin tekɛ kɔn ko kɛ nyinkɛ. Pat ti go̱r kɛn diaal. Ti pek mi cɛ ŋɛp. Mi ci bi ŋɛp ji̱n kɛ thopni. Bi ŋɛp Kuoth. Ɛn pek in bi thop. Palan kɛ Kuoth. Luaŋdan. Kuak kɔn. Kɛn ti̱ti̱ kɛn diaal go̱o̱r Kuoth kɛ kɛ yɛ kɛ go̱o̱r kɛ kɛ. Mi wä kɛ gɔw kä yɛ ɛ thop ɛ lätdiɛn kɛ ce̱tkɛ min ci Kuoth ɛ lar. Ya bi nhök kɛ ci Kuoth ɛ lar ɛ. Bɛ gua̱a̱th ɛ cop. Mi thop yɛn kɛ kä thop ɛ kɛ. Bikɛ dhil ro̱ŋ bi Kuoth min go̱o̱rɛ bɛ lat kɛ yɛ kä bɛ lat kɛ ɣä bɛ dhil cop gua̱thdɛ. Ɛn nhök kɛ tuɔmɛ kä Kuoth ɛ tuɔmɛ jɛ kä lueek da̱ŋ ŋuan. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn kɛ. Ɣöö ci Kuoth mat go̱r kɛ kuth kɔ̱kiɛn. Kä cä raan go̱r ɛn ɣöö bɛ rɔ ta̱th kuth piny baaŋ. Ti tëk mi luäŋ kɛnɛ kɛ ŋäc rɛy tëëkä ran. Ɛn ɣöö ca ciöt Kuɔth bi cɔl baaŋ. Ŋa̱th ŋäth kɔn Kuoth ci kɔn bi car yɛ ŋa̱th baaŋ mi bi kɔn wä la̱t ni tin go̱o̱r kɔn kɛ kɛ jɛ. Ŋa̱th mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn la̱t ni Kuoth kä kɛ jɛ. Cɛ kɔn jiök i̱ tiɛt i̱ cäŋ lɔ̱ŋä. Kɛ lueek ti̱ti̱, da̱ŋ ŋuan ti̱ti̱. Tuɔmɛ kɛ kam nhɔk kä Kuɔth kɛnɛ raan. Bi kam di gɔaa yɛn ɛ Kuoth. Bi Kuoth dhil tit kɛ bi dhil ŋa̱c rɛy lueekni da̱ŋ ŋuan ti̱ti̱. Ci rɔ bi moc kɛ dɔ̱diɛn mi ci wä kɛɛl kɛ mɛ cɛ larɛ kä Baibol. Lukɛ rɛwdɛ ɛn cɛ kam kɔn kä Baibol. Ɛ ɣöö bi gua̱n thieekädu nhɔk ce̱tkɛ mi nhɔk rɔɔdu. Nhök gua̱n thieekä. Nhök gua̱n thieekä ce̱tkɛ nhök ran kärɔ̱. Ɛ nhök mi tëëdi ɛ nhök ɛmɛ. Kä thuɔ̱k tëë thi̱n kä kɔn ji̱ Kuoth. Te ŋäth Kuoth ti. Kä mi cɛ ti thi̱n. Wanɛ jɛ kä bɛ jɛ ɣɔn. Kɛ mi di ŋut ɛmɔ. Dee nɛy kɔ̱kiɛn nhɔk ce̱tkɛ mi nhɔakä. Ŋa̱cɛ ɣɔn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Komi ti nhɔk mɛ rɛydan ti ŋuan ti a ci dueri. Cikɛ dee tuɔɔk. Ku nhök mi thilɛ jɛ cieŋ. Rual yɛ ni tin ti cieŋ kä däkɛ piny. Dee kulɛ wä tuɔɔk kä nɛy kɔ̱kiɛn i̱di? Lɛr Kuoth kɔn ɛmɛ. Kɛ ɣöö jɛn ram in tuɔɔk nhök kä jɛ. Nhök in ci tuɔɔk kä jɛ kɛ ɣöö ci kɔn Kuoth nhɔk. Banɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn nhɔk ce̱tkɛ nhök in ci Kuoth nhɔk kɔn. Ɛn ɛ luaŋ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Go̱o̱r Kuoth ɛ bi ji̱ Kuɔth bikɛ dhil cieŋ kɛ ciaŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ya ŋuäl. Dee kɔn ŋuäl diaal pik tin te kam ni kɔn kɛ naath. Tëëkɛ ŋuäl kɛl mi bec thopdan kɛ jɛ. Ŋuäl nukä. Kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔ̱ŋ. Bum thopdɛ tet. Ɛ tet rɛy lo̱cni kɔn. Thop wä banɛ pik kɛ ŋual ɛmɔ. A ɣöö banɛ nhök thop kɛ nɛy ti ci kɔn nhɔk. Bumɛ. Kä banɛ kulɛ weni. Ɛn ni̱n ci Kuoth ɛ lar mi ŋäth kɔn ɛ banɛ jek, banɛ jek. Nɔnɔ bumɛ tet mi kɔn nhɔk ni naath kɛ lɛc. A thilɛ nhök luaac thi̱n. Min ci Kuoth a lar banɛ jek ci kɔn bi jek. Nyɛ maari kä dämaari. Kɛ kɛn tin diaal tin pen ɣöö bi lua̱ŋ Kuɔth in go̱o̱r lo̱c kɔn ɛlɔ̱ŋ i̱ bɛ jɔɔc. Lua̱ŋ in dee kɔn duɔth thiec kɛ jɛ kä bi Kuoth a lath lät ce̱tkɛ min canɛ thiecɛ. Ɛ ɣän i̱ cuɔm ni rɔ. Ɛ nhök ɛmɛ jɛ gua̱a̱th rɛydan. Nhök dee raan ɛ nhɔk rɔ mɛ, dee raan a dee nhɔk ce̱tkɛ puɔ̱nydɛ mɛ. Ɛ jɛn nhök ɛn tuɔmɛ kä ŋut da̱ŋ bäkɛl. Kɛn ŋut da̱ŋ bäkɛl ɛ ti mi lɛt kɛ puc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ca kɛ la̱th läth ɛ naath. Cäŋ ni mec dee ta̱thiɛn päl. Dee thil waŋ lɔaac mi dee ram ram näk. Dee thil tiɛɛl. Dee cieŋ diaal wä ce̱tkɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ i̱ ba kɛ la̱t kɛ nhök. Kɔc lɔaac kɛnɛ pälikä. Nhök mi tëë wanɔ. Min bi kɔn ɛ guɔkɛ. Aŋu dee kɔn ɛ lät kä Kuoth ɔ? Nhök mi tëë wanɔ. Aŋu dee kɔn ɛ lät kä Kuoth ɔ? Kä Kuoth ɔ kɛnɛ naath. Rɛy ŋäthä, rɛy ciɛŋä ŋäthkä. Ŋäthä. Tëëkɛ da̱ŋ. Dee kɔn luth mi di̱i̱t ka̱m Kuoth. Kɛ nhök nhɔk kɔn ɛ jɛ. Kä dee kɔn ɛ diaal ka̱m nhök mi di̱i̱t. Kɛnɛ luth tëëkädiɛn mi ci kɔn kɛ dee nyier, kä ci kɔn kɛ dee lat jɔ̱ɔ̱r, kä ci kɔn dee te tiɛɛl kɛ kɛ. Ɛn nhökdan kɛ Kuoth dee luth mi di̱i̱t nööŋ. Ko jɛn pek ŋut kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ. Dee nɛ kɛ cieŋ kɛ ciaŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɣän banɛ Kuoth ka̱m liak kä banɛ jɛ ka̱m puɔ̱ny. Kɛ ŋi̱i̱cä gɔaa cɛ ka̱m kɔn kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Bɛ piɛth ɛ lo̱cni kɔn kɛnɛ cär kɔn. Kɛ tiɛɛcni kɔn. Kä mi wëë piith ɛ bɛ lät. Banɛ ciaaŋdan jek cɛ wä kɛɛl kɛ ciaaŋ i̱ pan. Kiɛ ciaaŋ pɛth ni ti ci wä. Kiɛ ruɔ̱n ni ci wä. Ci Kuoth kɔn nyuɔth in cap ɛmɛ. Min dee ti diaal ɛ thia̱k thia̱a̱k rɛydan kɛ jɛ. Kä dee ni cu piith rɛy bum kä yieekä. But mi ci Cɛytan rɔ ŋuɛny piny rɛy lo̱cni kɔn ci kɔn luäŋ kɛ wuk. Ci nɛmɛ bi lät rɛy lo̱cni kɔn. Ku te rɔm kɔn kɛ te la nyin ɣɔaa. Ci kɔn kɛ bi mat kɛ nɛ nyin Kuɔth kɛɛl banɛ kɛ bi rɔm kɛɛl bikɛ lät. Cikɛ bi mɛ lät. Ɛn ni mi canɛ kuäär kɛɛl lo̱k. Kä bi kɔn kuäär kɛɛl nhɔk. Mi kɔn lät kɛ kɛn kuäär da̱ŋ rɛw. Ci min go̱o̱r Kuoth ɛ dee lɛ rɛydan cɛ bi lät. Ɛn bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal, gua̱nh diaal te yɛn thi̱n tɔ. Liŋ yɛn ɛ kiɛ bi raan kuɛn jɛ bɛl wä liŋ kɛ kɔrɛ. Ɛ ŋot ɛ gɔaa. Ɛn bi kuäär te kɛɛl kɛ kɔn. Banɛ laŋ. Ɛ jɛn kuäär kua̱ri kä ruëëc ruëëcni. Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Te ci ka̱m Kuoth ti kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kuäär kɛ riet ti gɔw kä kɛ nyiŋ tɛɛkä. Mi dee kɔ thiec kɛ ji̱ Kuääri Kuoth. Jaŋni Yecu kä dukä lɛ rɛy dak kɔ ci ti̱ti̱ bi jiɛɛn rɛy cäri kɔ, rɛy tiɛɛni kɔ, kɛnɛ loc kɔ. Kɔ bakɔ cu tekɛ nhök mi ro̱ŋ, mi bakɔ ŋuäl diaal, bakɔ kɛ pik. Amäni ŋuäl nhökä kɛ dämani kɔ kɛnɛ nyiemani kɔ. Min thil gua̱a̱th rɛy lo̱cni kɔ. Min thil gua̱a̱th rɛy ti̱i̱käda. Kä thil gua̱a̱th rɛy cäri kɔ. Ɛn ni Kuoth cakɛ ti diaal ti la thɛt kɛɛdu. Kɔ jakni kɛ kä thuɔ̱k rɛy lo̱cni kɔ. Kɔ bakɔ gua̱n jiäkni tiam kɛn ko̱r ɛ tɛɛrɛ kɔ kɔmɛ rɛy yiëëkä. Muc kɔ buɔ̱m mi bi cieŋ kɛ kɔ. Kɔ ci gua̱a̱th thiak kɛ ben Yecu ɛ rɛwdɛ. A cäŋ kui̱c nɛy thaak kä kui̱c nɛy cäŋ kä kui̱c nɛy ruɔ̱ɔ̱n kɛnɛ pay. Bakɔ ŋa̱c cɛ thiak kɛ ŋuak diaal ti ci tuɔɔk ti. Kä nɛy kɛ mi nin ni mi dap kɛ kɔ. Cikɛ tuɔɔk täämɛ. Kɛ kɛ rik ti ci Yecu kɛ nam kɛ lar. Ɣöö ba thiak ben kä dee ŋa̱c kɛ nyuuthni diaal ti ci tuɔɔk ti rɛy wa̱a̱mɛ. Ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny Kuäär. Ku cak kɔ riet ti liŋ rɛy ruaacni ku tin ci ka̱m kɔ kɛ thuk göökni. Bɛ rɛyda kä bakɛ te rɛydu. Thiec nɛy ti diaal cu Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ.